Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyaĩlĩka mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Twambe kũsisya katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũkunĩkĩli kwonany'a ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Ene nthĩ ma makutano ma Ũtooni Kangundo kũweta maũtandĩthya moo nĩmaendee naĩ kwĩthĩwa mate na mwaki wa sitima. Ndongoi ya Wiper kũweta atongoi ngũa Azimio mekonie maandamanonĩ na ĩngĩ mathũkũme na silikalĩ nĩ kwĩvulany'a kwa Kalonzo kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na silikalĩ kũweta nĩ kũseseea ala akũũ kumana na maũmũ ala mamekũmbĩla. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana, kana mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũnakwatie ripoti kuma kwa komitii ya maũndũ ma ũthũkũmi wa mĩtokaa na mashini ingĩ, vala maũvoo mekwonany'a kana vena ngalĩ syalekeilwe ũtũmĩi mũthũku wa mauta ma petroli ma ngalĩ isu, ũng'ei wa malĩ ya sivitalĩ, na ũthooi wa mashini sya mathooa mongelange, katĩ wa maũndũ angĩ. Komitii ĩsu nĩyendekethisye kũlũngwa kwa mũvea wa ũkui katĩ wa mĩvea ĩngĩ. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Oneena na kameme kaa kavindanĩ kala twetambũka kũthũima ũw'o wa walany'o ũla ũnaumiswe nĩ kamitii kala kanaseũvĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ, Julius Makau Malombe, ka kũthũima ngalĩ, mashine, na mĩio ĩngĩ ya serikali mwaka wa 2022, Kampeli Mũnyambũ, na ũla nĩ memba wa kamitii kaa, nĩwaweta kana malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtũku tũnatũmĩkĩte naĩ, o vala ũlũsani ũnekathĩĩte mũno. Na wasisya Land Rover teno yĩ vaa ĩtina wakwa, nĩ Land Rover 110, na vandũ va myaka karibu ĩna mĩthelu, ngalĩ ĩsu yandambiwe vu, na ndyathi. Na wasisya side, vaya side ĩla ĩngĩ ve ĩngĩ yandambiwe vu. Ve syĩndũ mbingĩ tũneethie sithũkĩte. Kĩmwe, nĩtũnaendie tweethĩa ngalĩ 68 ila itaĩ katika handover report ya ngavana syĩ na ivo. Syaĩ ivo katika handover report ya ngavana ya 2022. Na twatata kũmanza kũla syĩ, twaikwata, na actually, ve imwe syĩnaende na syĩkaumaalw'a, na ingĩ syĩnatũngawa ũtukũ. Kameme kaa nĩkakũsĩĩa ngalĩ mbee wa 15, ila nĩ mũthemba wa maloli, matinga, tiva, ngalĩ nini, o vamwe na ngalĩ ingĩ na ila syĩ maovisinĩ amwe ma serikali vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, o vamwe na garage imwe. Yayo ĩ Nairobi kwa mekanika. Ĩ ngalĩ ĩsu ĩkomete vau, nĩnanyusaa petroli wa diseli na yũnyw'a petroli. Yũnyw'a mauta elĩ kũndũ kwĩlĩ tofauti. Ve ingĩ na actually ĩnyw'ĩte more than 245,000 ila yonthe ĩtũmĩte. Ve o ngalĩ ĩngĩ ĩ Simba Motors, nayo pia ĩtũmĩĩte more than close to another 200,000 ĩ Simba Motors Nairobi, na ĩnyw'a mauta Kitui. Na twasisya twethĩa ona ve na engine, ve na generators ingĩ syĩ ovu Kitui around kũndũ kũna, ila sinanyusaa mauta excess ya tanki syoo. Ĩmwe katĩ wa ngalĩ ii nĩ mbumye maaũ, na vala imwe inawetawa ta syathelaa mauta na kũsukumwa mũvaka maovisinĩ ma serikali kana isesenĩ sya volisi na kũtiwa vau ungu wa ũtongoi mũthelu wa Charity Kaluki wa Ngilu. Kamiti kaa ĩngĩ nĩkanathĩanie kana imwe sya mashini ila syaetawe sya sivitalĩ ta itaathũkũma mũthenya o na ũmwe, o vala ingĩ syathooawa na mathooa me ĩũlũ mũno. Mũnyambũ nĩwaweta kana imwe katĩ wa kandarasi ila inathũkũmawa nthĩnĩ wa ũtongoi ũũ mũvĩtu inaĩ sya ũmanthi wa mbesa katĩ wa ala mathũkũmaa kandarasi ii, ĩndĩ ti sya kũmũtethya mwene nthĩ. Ngalĩ ila tũneethĩie ikomete garage, ũkwĩthĩa ngalĩ nĩ mauta yathelie na ĩ garage, kana ngalĩ nĩ mauta yathelie ĩ karibu na polisi na yasukumwa yatwawa polisi. Nĩ ngalĩ mbingĩ na matinga ta amwe me Kavati. Wathi wakũna ĩtinga kidogo kĩkuma. Na kaunti ya Kitui ndĩthi mbee, nũndũ mbesa syĩthi na andũ mĩfukonĩ. Ve project ingĩ tũnaendie twasisya. Kwa mfano, nũndũ wa negligence ya ũtongoi, nĩtũnaendie twai vandũ, nĩtũnathyũũka polytechnics, tũthyũũka masivitalĩ, twai twethĩa mfano, ve machinery, kĩndũ ta X-ray. X-ray yaendie yakuwa, yaetwe, yaiwa sivitalĩ, na ĩ nza, na ndĩthũkũmaa. Nũndũ kĩeleelo nĩkĩ? Kĩeleelo nĩ mũndũ ũla approach ose mbesa na ũthi, na ũmĩtia vu nũndũ ndĩnaĩ na mũvango. Twai twethĩa ona machinery ĩngĩ ta machine sya kũvũa ngũa, syendie syaetwe sivitalĩ nũndũ syĩkwendekana, tondũ kĩeleelo nĩ kũsupply. Na thooa exaggerated, na we mũndũ amina kũsupply osai mbesa. Ndeũmanya mwene nthĩ kana nũkwenda kũthũkũmwa, kana ndakwenda. Twethĩa yu X-ray, machine ĩsu ya ngũa, laundry machine, syetiwe sivitalĩ, na nũndũ ve kĩtumi kya kũetwe vo na vai sitima, ĩkwetwe yũndambĩwa na yĩkwĩsa kũkuwa nĩ sivitalĩ ingĩ, na mbesa sya Kitui sikwambĩĩa kwaĩa myanyanĩ ĩsu. Tika ungu wa mwene kĩvĩla wako Stephen Wambua nĩkanendekethisye mũvĩa wa ũkui kũthĩnĩkĩwa kwa kũseũvw'a kwa ngalĩ ii, o vamwe na kũĩvwa kwa makoani ma insurance ala matiiwe mataĩvĩte nĩ serikali mbĩtu. Ũu wĩũka ĩtina wa kamiti kaa kũthũima kana serikali ĩĩ yĩna ngalĩ 320, na vala ngalĩ 252 nĩsyo inonekie ona nthĩnĩ wa ripoti ya kũnengeleanĩlya ũtongoi kana handing over report, vala ngalĩ 68 itanaĩ katika ripoti ĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ kuma makutano ma ũtooni Matũngũlũ ĩthũlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩmateta kumanwa na kũlea kũkwata mwaki wa stima myaka mingĩ mĩvĩtũku. Aa nĩmaweta kana sokonĩ woo mũnini ũla makũnĩaa viasala wĩthĩĩtwe ũte na maendeeo ona amwe, na kĩĩ kĩtũnga ũtandĩthya woo na ĩtina kwĩthĩwa maivinga maviasala moo tene na kũthũkũma mũthenya ĩla kwĩ kyeni. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mĩthenya ĩndee na ũsonga na myaka kũvĩtũka, ene nthĩ ma vaa meweta kana nĩmekala matukũ maingĩ kĩvindunĩ mena mwaki wa sitima vakuvĩ nao na mayaĩsa kũũkwata sokonĩ woo. Mailasimĩka kũvinga mawĩa moo tene na kwĩnũka nongi kũthũkũma mũthenya ĩla kwĩ kyeni. Kĩĩ meweta kana kĩetete ũkũno mũnene kwoo maũndũnĩ makonetye ũtandĩthya, kwĩthĩwa kavindanĩ kala mavikĩa na ũvinga wĩa nomo andũ maumĩlaa wĩanĩ na kwaa kũla meũthooa. Na nookie vaa 2010, nĩw'o natũie kũũ. Na ĩkwookie ituĩ sya sitima, na tĩyaĩsa ũkwata sitima. Waya wavĩta, na tĩyaĩsa ũlekelw'a sitima. Soko ĩla yĩ vaa tĩvungaa saa 2, nĩkwĩthĩwa saa isu nĩw'o andũ maitũ menthaa maumĩla mawĩanĩ, matũeteete mbesa, na tũivunga tene nũndũ wa kwata. Lumĩka mwisi ĩima ĩyenziwe, o na yesa ũvikĩĩa kũũmĩĩa mũndũ nthĩnĩ, tũnesa ũlinda na makoto nĩ kana andũ maitũ maeke kũũmĩa. Nĩmaweta nĩvatonyeka soko ũkavikĩĩa na kwĩana na mawĩa maingĩ kũendeea na kwongeleka ethĩwa makakwata mwaki wa sitima. Ĩndĩ kwa oyu vai kĩndũ kĩnene kĩendeeye kwĩthĩwa mataakwata mwaki ũũ wa sitima. Mwaki ũkavika business vaa ona soko ĩno no ĩthanze nũndũ wĩsa ĩthĩa ĩtekĩa mawĩa maingĩ, no sitikekĩa mbetri tĩkambĩsya charge. Saluni tĩkekĩaa, ona machine ingĩ sitũ tangĩtaũĩte machine ta ii o nyũmba syaĩlĩte imwe ithũkũma vaa, syaĩlĩte imwe itethya kĩsio. Sya welding. Ithyĩ ta mũika twĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Ũtoonĩ, nĩkwĩthĩwa sitima vaa ndũkaa, wavĩtie ĩmwe twĩntha twambĩĩe o biashara sitũ tũkaeka ĩkala idle. Na ĩla mũndũ ekala idle, ĩw'o wambĩĩaa ĩka maũndũ angĩ mathũku. Kwoou ndiũkũlya tũvikĩw'e sitima vaa tũvingwe nentha no inyozi, movie, ũkethĩa andũ no mekala me busy, mũndũ emanthĩte ĩkũmi yake. Na kĩla kĩngĩ, vaa venthaa mota siũngamaa vo na sii shelved. Kwoou tũũkũlya twakĩwe shelved ya mindo ya mota syekaũngama suanĩ. Vaa andũ ĩmavĩĩaa mũno vaa meteele ateja ma mota. Kwoou tũũkũlya MCA Lucky atwĩkĩe shield vaa. Na Mulika Mwinzi ookie aũngamya kĩtuĩ vau, na athi myaka ĩtatũ nthelu. Ũu tũyĩsĩ mũvango wake ĩ mwaũ. Twenda Mulika Mwinzi nũndũ wa kwĩtha kũu kwĩ insecurity mbingĩ, na wĩthĩe ona wĩthwa ũtukĩĩtwe wĩna no risk nũndũ no wĩthĩane ona mũndũ kĩvindunĩ akaũvena. Kĩla mekwenda mũno nĩ maũseo ala mavikĩa na ũnengwe na kwĩwa kana ve na wĩkwatyo mũnene wa ũkwata mwaki wa sitima, kwĩthĩwa mawatho aa onthe matasyaa matunda namo kwĩkala meteele. Ũndũ wa ũu tũyĩkwenda taa, na tũikwenda sitima kĩsionĩ kĩĩ kitũ, soko ĩno yitũ ya Makutano ma Ũtoonĩ, tũikwenda sitima. Tũyaĩwe sitima matukũ maingĩ, na tũikengawa kĩla ĩvinda, mbesa nĩsyalikile twĩkĩwe sitima, na tweewa twake twĩkĩe wiring, na ĩtweekie. Twĩna myaka 10 twĩkĩte wiring, tũtakwata taa na tũtakwata sitima. Mateta kana nĩvatonyeka makethĩwa me kĩsionĩ kĩla kĩtakwataa maendeeo kwĩthĩwa kĩ ũtee kana kĩ mũvakanĩ wa ilio mbunge ilĩ. Lelũ ndũseũvw'e na tĩyĩkĩwa sitima. Nĩkw'a ndona sitima. Tũka ona kekĩa kĩtuĩ kĩĩ kya Mũmulika Mwinzi nyie ona etha ndinekĩwa sitima, tyo none kyeni. Na tĩyĩka ĩtaw'a kula na kĩndũ na tĩileo kyona. Nyie nĩkwĩte ũu nĩkwĩte na nĩina ndata nĩseũvw'e ndiĩ mbavate sitima. Ngewa ya mwaki tĩtũĩte tĩtaw'a kula na mwaki, mwaki, mwaki saa syonthe. Na twathĩnĩiw'e vaa katĩ, kasio kaa kaitw'ĩka kasio katenge. Ndyĩsĩ tatengiwe nata, lakini masisye matũsingatĩe ngalĩkonĩ ya mwaki. Ũ mwaki wamba ũtũvikĩe ona eka maũndũ. Makaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumana na maandamano ala maendee kũtwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũnawetie kana atongoi onthe ala asakũe ungu wa ngwatanĩo ĩsu nĩmaĩlĩte kwĩkonia na maandamano ala meũtwaĩw'a vala mĩthenya ya navau ĩtina. Ĩngĩ, Kalonzo wawetie kana magavana ma Ũkamba nĩmaĩlĩte kũthũkũma na silikalĩ. Kũu nĩ kũweta makwĩlĩ kwa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, nayo mũthya wa magavana ma Ũkamba ungu wa Wiper meĩsa kũũngamĩla ngalĩko yĩva? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Gavana yoyote alichaguliwa na tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya ama ODM ama Wiper, yeah? Gavana, si tunawajua? If you cannot join this proper struggle for your people, wengine wanakubali, utakubali utachaguliwa na kina nani tena? Ũũ nĩw'o ũtũmani wa mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa ateti ma ngwatanĩo ya Azimio ala mevithĩte ĩtina wa ngwatanĩo yĩĩ mũthenya na ĩndĩ wĩoo methaithĩla wĩĩnĩ kwa silikalĩ na President William Ruto. Ũtũmani ũũ ũivikw'a kwa magavana aingĩ ma ngwatanĩo yĩĩ ala kuma manyuvwa maamũie kwina mwalĩ wa silikalĩ no kana kũthũĩa kaunti syoo maendeeo. Na nengĩ no ũseo kũweta kana magavana onthe ma kaunti sya Ũkamba, Daktari Julius Makau Malombe wa kaunti ya Kitui, Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni na Mwandu Wavinya Ndeti wa kaunti ya Masakũ nĩmatangaasie sanzũ kana maina mwanya wa kwĩkony'a na mĩatĩanĩo yĩĩ ya ũlei kuma tene mũno. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Na nyie nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno, twĩmatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Doctor Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya now. And we have to work with him. Ũneeni wa Kalonzo kwa ateti ma Azimio ala me nthaainĩ sya silikalĩ kana nĩmaĩle kũna nza kwĩ tene nĩkwĩthĩwa maikanyuvwa ĩngĩ nĩ kĩvathũkany'o na ndeto syake o sya mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu e mathikonĩ amwe kũya Mbooni, kaũntĩ ya Makueni, vala ũnawetie nũnengete magavana ma kaũntĩ sya Ũkamba mwanya mathũkũme na silikalĩ ya katĩ kwondũ wa vaita wa mwene nthĩ. If it is governors' conference, and I knew that Governor Wavinya and Junior had to go because they hold respective, but they have certain posts within the Council of Governors, and they had to be there. Na nĩtwameie ta magavana no vaka mathũkũme na serikali ĩla yĩvo. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei, no magavana ma kũtala ma Azimio ala methĩĩtwe mayĩkũnya na mbũmbano ii. Aa nĩ vamwe na ngavana wa Kisii Simba Arati, Ochile Oyako, ngavana wa kaũntĩ ya Siaya James Orengo, na ngavana wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o. In the NARC government, within a matter of 2 months, free primary school education. Wananchi wanasema kwa sauti moja, waende, waseme nani? Waende. Bei ya unga, njaa, ukosefu wa kazi inatuhusu sisi. Na hakuna mtu anaweza kutusaidia labda baba. Ruto, we are telling you, we are not afraid of you. We are coming. We are coming. We are coming. We are coming. Ĩtelemya yĩĩ ya Kalonzo yĩatĩĩie ndeto mbyũ sya ndongoi ya ũlei Raila Odinga, ĩla kyumwanĩ kĩĩ ĩtangasie mĩatĩanĩo mĩvyũ nthĩ nima ĩla ĩkeenĩwa na kĩuutani kya ũmbano mũnene vaa mũsyĩnĩ Ilovi wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. Syĩndũ kauta ila ũteti wa ũlei ũũleana nasyo nĩ ĩtambya ya President kũendeesya ĩseso ya kũseũvya nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, kwĩkinyĩa kwa ngalama ĩũlũ wa mĩkalĩle, kwambata kwa mauta na mathooa ma syĩndũ ta mbaa malĩu, ngalama ĩũlũ ya kĩsomo, katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta, vala meũweta no nginya mamũlasimĩthye President William Ruto akunĩkĩle syĩndũ ii nĩkwĩthĩwa nũtw'ĩkie mbaa matũ. Bwana Ruto hajasema chochote, amekaa kimya, amezidi kufanya mambo yake vile anapenda. Maji hakuna, chakula hakuna, kitu kimekuwa adimu zaidi. Na wewe Bwana Ruto unapiga tu porojo na propaganda hapa na pale. Na Raila nũwetie ũte wa mĩatĩanĩo ĩĩ o mĩtũkĩ nũkũtavya aatĩĩi make syĩndũ na mbaa malĩu o ũndũ ũmwe na maũthũkũmi ma kambunĩ na ila ũkwenda maeke kũitũmĩa kwa kĩla ũkũweta ikwatĩanĩte na silikalĩ kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Na yu ĩkũlyo nĩ yo President William Ruto nũkwĩsa kwĩkĩwa nzeve na kwĩthukĩĩsya wasya ũũ wa ũlei. Kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hawa watu. Na tuambie nyinyi, hiyo kampuni mwache, hii chakula msikule. And nobody, let me repeat, nobody, let me say it again, nobody is going to threaten Kenyans. Nobody is going to drive in this country using impunity. Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Ĩkũmbĩ ya siasa ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga kana mĩao ungu wa kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani ya IEBC yĩsa ũkonzwa kwĩanĩsya mawendi make. Aitetea matambya make, Ruto nĩwaweta kana katiba nĩkawetete nesa ĩũlũ wa walany'o wa ũseũvw'a wa nzama ya ũsakũani ya IEBC. Kwa yale mambo ametutendea. Excellency, we are happy to have you here today. Sana. Tulitumiwa baba akatuambia asante na tupitishe BBI. Ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walilete mtu wao, Watu wa dini walilete mtu wao, watu wa bunge walilete mtu wao, public service walilete mtu wao, political parties walilete mtu wao. Mimi kazi nilifanya ni kazi ya katiba na sheria, kuhakikisha kwamba mimi na gazette hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni. Mimi sina mtu ambaye nimependekeza, kwa sababu katiba ya Kenya haimpi rais nafasi ya kuchagua mtu yeyote. Wale wananiambia niwache kufuata sheria na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi, ile wanataka, ambayo haiko katika sheria, jameni, hiyo sitafanya. I'm sorry. Tumekubaliana na nyinyi, mnaweza kufanya maandamano mkitaka. Na nyinyi mnajua, wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa, si yako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Sijui, si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Sasa ati wanapiga kelele, ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais hapo hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele, mambo ya handshake hakuna. Silikalĩ nĩyakũlw'a kwĩkĩa kĩthito kũlilikana vanene ngũmbaũ sya Kenya vamwe na mĩsyĩ yoo kĩthitonĩ kya kũlilikana mĩsingi mĩlũmu ĩla yekiwe nĩ ngũmbaũ isu va Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya amũika. Ũu waneenwa nĩ Parmenas Nzuki, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa mavuku makonetye ngũmbaũ sya Kenya na amũika kuma kauntinĩ ya Kitui, vala waweta ona kwĩthĩwa kwĩna masikũkũ ma kũtanĩa ngũmbaũ isu, silikalĩ ya Kenya ndĩthĩĩtwe ĩyĩkonĩa kĩthito kya kwĩlilikana kana kũlilikana na kana vena vata wa kwĩkĩa mawalany'o meũ ma kũlilikana na kũtanĩa ngũmbaũ sya va Kenya. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Parmenas Nzuki, mũandĩki wa mavuku makonetye ngewa ya ngũmbaũ sya Kenya na amũika, nĩ ũmwe waandĩkaa mavuku na kwĩw'a silikalĩ ya Kenya ndĩthĩĩtwe ĩlilikana ngũmbaũ sya Kenya, ũndũ ũla vaĩlĩte ona kwĩthĩa kwĩthĩĩtwe na masikũkũ ma kũtanĩa ngũmbaũ isu va nthĩ ya Kenya. Ĩiweta kana imwe sya ngũmbaũnĩ ila syĩkie maũndũ manene va nthĩ ya Kenya ithĩĩtwe iteũlilikanwa na kwosa ĩtambya ya kũandĩka mavuku makonetye ngũmbaũ isu ta nzĩa ĩmwe ya kwĩlilikana na kũthuthya amũika ala me na inengo, o tondũ ũkũelesya. Kũlea kũ recognize our heroes, twĩthĩawa twalea kũ recognize our future. Nũndũ heroes maitũ nĩmo maseteaa base for our tomorrow. Kĩndũ kĩla ũkeeka ũnĩ kĩvangĩwa sua. Safari ya kesho hufungwa leo. Kwoou our heroes nĩmo matũsetete base. Na twamatheelanga mathũkange vo tũkinyĩte kyaũnĩ. Twatw'a tũkinyĩte nzevenĩ, kwoou twĩamba kũ stand. Subsequent governments nĩmaneeneaa mũno about heroes maitũ, our legends, but they do little. Mekaa vanini mũno vyũ kũmausu. Ngelekany'o nzeo ya ngũmbaũ ila italilikanwa kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ Benson Masiano, ũla waĩ mũsembi mũnene wa masemba maasa kuma mwakanĩ wa 1980 mũvaka mwakanĩ wa 1990, na ũla masomaa ĩmwe nĩwoonie ngũmbaũ ĩtalilikanwa vandũ nĩ silikalĩ, na atw'a sila wa kũandĩka ĩvuku ĩmũkonetye vamwe na masemba onthe ala wasemba va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya mũingo, vala wasembie semba ya World Half Marathon Champion na atongosya kwĩ mwakanĩ wa 1992, na ĩndĩ Benson atiwa nĩ thayũ matukũ 24 mwei wa 9 mwaka wa 2003, na ũkewa wake wathelela vau, na nĩkyo kĩtumi kya kũkonywa ĩvukunĩ ĩĩ ta ngũmbaũ. Mwanake ũsu kuma twĩ primary school, ona school, mathaũ masembwa mbaka ila syetawa triangulars, mũkomanie primary, secondary na tertiary institutions, ona saa ingĩ na asikalĩ. Vai mũndũ yatia Benson Masia. So, no kana asya nethĩa, people are about not to remember story ya Benson Masia nesa. Na nathi kwĩ mũka, naendie na meet the wife. Na anake angĩ masembaa matetheesw'a nĩ Benson Masia. Nzĩ race ya Benson Masia, Stockholm Marathon, Honolulu Marathon, na ĩndĩ na manage kũfeature ngewa ya Benson Masia in this book. Nzuki aiweta kana ngũmbaũ ta ii nĩsyaĩle kwĩkĩwa mavukunĩ no kana kũlilikanawa nĩ nzyawa syũkĩte. Kwĩ legends aingĩ mũno moyaa o vaa nzĩanĩ. Na moyaa nzĩanĩ no kũlea kwĩka ata kwĩkĩwa into record. Moyaa nzĩanĩ nĩ kwĩthĩa maya amplify kĩla mekaa, ona vala, you know, ndunia no yũlwe, lakini Ngai ti ũkaamalilikana. Nthĩnĩ wa ũandĩki wa Nzuki, nũkonetye amũika na mũno kũsũvĩa mwanya woo ĩla mamina sukulu, na mũno kĩlasi kya form 4, meteelete kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene. Nthĩnĩ wa ĩvuku ĩĩ, Nzuki nũwetete kana amũika aingĩ maĩaa mwanyanĩ ũsu wa kwĩyũmbanĩsya kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene, na ũla mwanya ũsu ũvatisĩte ta freshman encounter, o tondũ ũkũelesya. Freshman encounter to the academia, freshmen na andũ ala me mwaka wa mbee university. Lakini nendie kũtoa meaning ya freshmen, nasya na andũ ala makũlũtũ matesĩ syĩndũ. Na yu nĩmyosete ta andũ ala me kuma sukulu, vu katĩkatĩ wa kuma sukulu na kũthi college. O na wĩ o vo, nĩwamenda amũika kwĩyĩkalya nesa, mate kũkusw'a nĩ mĩtandao kũlika maũndũnĩ mathũku. Yu our youth mate na proper guidance kana awareness, na vate na nzĩa sya kũ regulate kĩla andũ matonya kũ access at particular ages, mavinda maingĩ syĩndũ ila nzũku nĩsyo syembewa mũno na andũ. Kwoou social media nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkĩnenee mũno katika this book. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa maũndũ ma ũthũkũmi wa leba nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya andũ ala akũũ nĩ maendeea kũsesewa kumana na maũmũ ala mamekũmbĩla ũseenĩ woo mũno ma kĩũkwati. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisa wa maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ nene sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Peter Dailan, na ũla aineenea ovisinĩ wake ũvonge wa Kibwezi waweta silikalĩ ta ĩkũendeea kũĩkĩĩthya ilovia ii nĩsyaendeea na kũnenganwe na o ĩngĩ kũsianĩa andũ aa na kũnyamaaw'a kũya mĩsyĩnĩ. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nene ovisinĩ wake ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Peter Dailan nĩwaweta silikalĩ nĩendee kwĩkĩa maũlany'o methĩa nĩ kũĩkĩĩthya kana mbesa sya andũ akũũ iinaselewa. Dailan nĩweta kĩĩ kumana na kwĩtha ũũ now'o umo wa ũkwati wa atumĩa na amwaitũ aingĩ ala mavinda maingĩ matethĩawa makũna wĩa o na wĩva kũkwata ilovia. Serikali iko na mikakati kuhakikisha kwamba wazee wamepata pesa zao jinsi inayostahili, na hiyo pesa imetumika kufikisha ile lengo ambayo imefanya mzee aandikishwe, ile ya kubadilisha maisha yake. Kũkonya thĩna wa ũsesei wa atumĩa na amwaitũ ala malekelwe nĩ andũ ma mũsyĩ, Diana aiweta silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ makivũ na anini moo ta ĩendee kwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya andũ ta aa nĩmanengwa ũsesei. Mzee, unaweza pata kwamba mzee anaishi peke yake. Pengine familia ilihama, ikaenda kwingine na ameachwa peke yake. Watoto hawamtumii pesa ama ameseparate from hiyo family yake. So, kenye tunafanya ni kwamba ofisi zetu kama za chief, tupate information kwamba security ya hao watu iko beefed up, na in case of any challenge wanapitia, idara zote zenye zinahusika na security huwa wanashughulikia hawa wazee. Ĩkinya yo yĩĩ kwa andũ ma mũsyĩ ala methĩawa na mũtuo wa kũtũmĩa ilovia ila inengawa atumĩa kwa maũndũ moo nomo ene. Wazee wanaweza kuwa wako na wale ambao wanawasaidia, wale tunaita caregivers. Na changamoto ni kwamba utapata mtu pengine hayuko na uhakika ama hasaidii mzee jinsi sheria inataka asaidie mzee. Kwa hivyo, katika case kama huu, huwa tuna recommend kwamba tupate barua, tukipata ripoti kutoka kwa Beneficiary Welfare Committee, tupate ripoti kutoka kwa area assistant chief ama area chief, tunahakikisha kwamba tumebadilisha wale caregivers ambao tunawaita unscrupulous caregivers, ama wale watu wa kutumia pesa kwa njia isiyostahili, tunawatoa haraka iwezekanavyo, and then tuna introduce new caregivers, wale watu ambao wako concerned na kuhakikisha kwamba wazee wanashughulikiwa kwa njia inayofaa. Rhoda Mbinda, ũla nĩ ũmwe wa asũvĩi ma andũ akũũ sub-kaũntĩnĩ ya Kibwezi, aikũlya silikalĩ kũvanĩĩa ĩseso wa kũandĩkĩthya andũ angĩ ala mavikie ũkũũ wa kũkwata mbesa ĩtina wa ĩseso wa mũthya kwĩtha yatwaiwe mwakanĩ wa 2017. Silikalĩ yĩendee na kwĩka ũu, na yĩendee na kwongelanga, na kwoou angĩ mĩsyĩnĩ mataaoseka, nayo ĩsisye yongelange, wĩse kwĩthĩa andũ asu no meeka atĩ, no kwĩ na andũ avinyĩĩe, na kwĩ na mĩsyĩ yona syana syĩ sukulu, lakini iyĩsomekya nũndũ wa mathĩna. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Ken nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Ngĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũvea mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, nĩkwendea kĩwĩoo kyaĩlu na kyumwa kyaĩlĩte. Tiwa nesa.